Bismillahirrahmanirrahim. Ila muallifi hadzal kitab nafa'anallahu bi'ulumihi wa bi mu'allafatihi naf'an mubarakan lana walidinika walinnasi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Riwayatul Bukhari, riwayat Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari ikut menjelaskan tentang sosok ahli tafsir Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas itu adalah paman dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rawa ngariwayatkeun saha al-Bukhari Imam Bukhari min toriki Sa'id bin Jubair tina perjalanan Sa'id bin Jubair. Imam Bukhari meriwayatkan satu hadis dari sahabat Sa'id bin Jubair. Tabi'in Sa'id bin Jubair an Ibni Abbas katampi ti Ibnu Abbas. Kola ngandika Ibnu Abbas, kana bukti saha Umar Sayyidina Umar yadhulu eta ngasubkeun yudhilu adhola yudhilu sama dengan akroma yukrimu. Jadi status fi'ilnya muta'addi. Yudhilu ngasupkeun Umar ni ka kami ma'a asyahi badrin sarta para senior ahli badar. Jadi Ibnu Abbas menjelaskan di umur yang masih sangat muda Ibnu Abbas dimasukkan oleh Khalifah Umar bin Khattab dalam jajaran senior ahli perang Badar. Bayangkan, itu umurnya masih muda, sekelasan antum lah. Tetapi beliau sudah dikelompokkan pada kelompok sahabat-sahabat senior ahli perang Badar. Pakaan naba'dohum, maka seolah-olah sawarehna itu Asyah wajada eta manggihkeun ba'du pinapsihi dina hatena itu si ba'du. Pakolu ngobrol itu Asyah. 5 yudhilu hada ma'ana. 5 pedah naon yudhilu ngasupkeun Umar hada ka ieu Ibnu Abbas ma'ana bareng jeung kami. Wa innalana jeung sanyana eta tetepikeun kami abna umislihi ari anak-anak pantarna itu Ibnu Abbas. Jadi karena umurnya yang masih muda belia, tetapi Umar bin Khattab memasukkan Ibnu Abbas di dalam jajaran elit para sahabat, senior para sahabat, sehingga Ibnu Abbas menemukan gerentes hate para senior. Gerentes hate pada senior. Jadi kan aya budak leutik gitu kan, tapi dimasukkan di dalam jajaran para sahabat, elit sahabat.
Sahabat nama Ibnu Abbas ke sahabat. Bahkan paman Rasul. Tetapi kenapa dimasukkan di dalam jajaran elit? Ini yang menjadi bukan kegundahan. Ada segudang tanya dari para elit. Sehingga di dalam hati-hati para elit sahabat itu ada satu pertanyaan. Lima yudhilu hadza ma'ana. Kenapa Ibnu Abbas itu dimasukkan di dalam jajaran kami, elit sahabat? Wa inna lana abnau misli. Padahal ada banyak anak-anak yang sepantaran Ibnu Abbas belum dimasukkan di dalam jajaran elit. Ini menunjukkan adalah bahwa faktor kedewasaan itu bukan umur. Kedewasaan itu ditunjukkan dengan kedewasaan itu ditunjukkan dengan kedalaman pemahaman. Karena terkadang umurnya sudah tua, tetapi kedalaman pemahamannya masih lemah, maka terkadang kedewasaan tidak muncul. Jadi dewasa adalah pilihan. Umur itu adalah takdir, tetapi dewasa adalah pilihan. Ada banyak orang yang secara umur masih muda, tetapi secara kedewasaan sudah muncul begitu rupa. Pun ada banyak orang yang umurnya sudah tua, tetapi kedalaman pemahamannya belum mumpuni sehingga kedewasaan tidak muncul. Antuma umur semakin beranjak, tentu harus seiring dengan bertambahnya kedewasaan. Dewasana ulah ukur gede wadah sangu. Dewasa bertindak, dewasa berpikir, dewasa berperilaku, dewasa dalam ibadah, pokoknya dewasa. Pakola maka ngandika saha Umar. Innahu sanyana itu Ibnu Abbas. Man eta jalma alim tum nu apal arajeun. Tapi Sayyidina Umar memberikan penegasan. Ibnu Abbas itu seperti apa yang engkau ketahui. Jadi Ibnu Abbas itu sudah masyhur di kalangan para sahabat adalah anak yang sangat brilian otaknya, terutama di dalam disiplin ilmu menafsirkan hadis, ilmu menafsirkan Al-Quran. Innahu sayyana Ibnu Abbas man eta jalma arabtu neges apal aranjeun duka aku karena kecerdasan Ibnu Abbas wa amalahu jeung kana amal Ibnu Abbas. Jadi kata Umar bin Khattab, Ibnu Abbas itu seperti yang engkau ketahui tentang kecerdasannya, tentang amalannya. Jadi para sahabat di zaman dahulu, subhanallah kan, Usamah bin Zaid itu diangkat oleh Rasulullah menjadi panglima perang Tabuk itu pada umur 17 tahun. Antum berapa tahun sekarang? 23. Usamah bin Zaid diangkat menjadi panglima tertinggi perang Tabuk pada umur 17 tahun, menggantikan Khalid bin Walid yang sudah senior. Ibnu Abbas menjadi pakar tafsir di kalangan para sahabat. Itu umurnya Ibnu Abbas menjadi pakar tafsir itu pada usia yang sangat muda. Pun begitu generasi-generasi salafus sholih. Ziyad bin Tariq itu menaklukkan Andalusia di Eropa itu pada umur 23 tahun. Begitu pula Muhammad Al-Fatih di umur 23 tahun mampu menaklukkan kota Konstantinopel. Ini menunjukkan bahwa produktivitas umur orang-orang muslim, orang-orang beriman di zaman dahulu sungguh sangat luar biasa. Itu sebabnya Allah memberikan motivasi bagaimana orang mukmin sukses itu adalah sejauh mana ia mampu menggunakan waktu seefektif mungkin. Maka waktu di dalam Al-Quran selalu digunakan dengan kata sumpah. Wal asri demi waktu asar. Wal laili demi waktu malam. Wan nahari demi waktu siang. Wal laili demi waktu malam. Wal fajri demi waktu. Wad duha demi waktu. Semua elemen-elemen waktu itu dijadikan muqsam alaih, dijadikan objek sumpah oleh Allah.
Itu menunjukkan betapa ihtimamnya waktu bagi produktivitas amal orang-orang beriman. Dan kalian mudah-mudahan bagian daripada orang-orang yang komitmen dengan waktu. Dan Miftahul Huda 2 menjadikan 10 target pembinaan santrinya adalah karakter keenamnya harisun alal wakti. Dia harus komitmen pada waktu. Kadedemes karena waktu. Pada maka ngondang Umar bin Khattab hum kaitu asyah. Hiji waktu Umar bin Khattab ngondang ka para asyahus sahabat data yaumin dina hiji poe. Pa adhola maka ngasupkeun Umar bin Khattab ni ka kami. Saur saya Ibnu Abbas ma'ahum sartana asyahus sahabat. Suatu waktu Umar bin Khattab mengundang para elit-elit sahabat. Dan di antara undangan, jajaran undangan elit sahabat itu ada aku, kata siapa? Ibnu Abbas. Pamaro itu maka teningali kuring. Anahu sayyana Umar bin Khattab da'a eta ngondang Umar bin Khattab nikah kuring pihim di kalangan asyahu badrin. Tau asyahu sahabat yauma idin dina poe harita illa liyuriya kecuali supaya ningali Ibnu Abbas illa luria kecuali karena rek ningali Umar hum. Jadi saya punya prasangka kata Ibnu Abbas tidak semata-mata Umar bin Khattab mengundang hadir di kalangan jajaran elit sahabat kecuali Umar bin Khattab ingin memperlihatkan kepadaku inilah elit-elit sahabat. Pakola tulingan di ka Umar bin Khattab. Tapi Umar bin Khattab teh nanyana ka saha? Ka Ibnu Abbas, ma naon perkarana? Takuluna anu berpendapat itu asyahu sahabat. Fi qaulillahi ta'ala dina dauhan Allah taala, idza jaa nasrullahi wal fath an-nasr. Idza jaa di mana datang naon nasrullahi pertolongan Allah wal fathu jeung keterbukaan. Jadi Umar bin Khattab bertanya kepada Ibnu Abbas apa yang para sahabat katakan berkaitan dengan makna idza jaa nasrullahi wal fath. Jadi menafsirkan bagaimana para sahabat menafsirkan surah An-Nasr ini. Apabila telah datang kepada kalian idza jaaka naon an-nasru pertulungan wal fathu jeung kemerdekaan. Apa pendapat para sahabat senior tentang penafsiran ayat ini? Tetapi itu minta pendapatnya justru kepada siapa? Ibnu Abbas yang notabene pada saat itu Ibnu Abbas adalah sosok sahabat yang paling muda. Jadi muda bukan berarti tidak dewasa. Justru muda terkadang dewasanya lebih yang dewasa. Pakola tulingan dika sahabaduhum sawarena sahabat. Umirna diparentah kami an-nahmada kana yen muji kami Allah ka Allah. Wa nastaghfiro jeung menta hampura kami ka Allah. Ida nasruna. Ida jaa takdirna ida jaa di mana datang naon nasruna pertolongan kami. Wapataha jeung terbuka alaina ka kami. Wapataha jeung mukakeun Allah atau kieu ida nasorna ida nusirna betul ida nusirna di mana dibere pertolongan kami. Waputiha jeung dibukakeun alaina ka kami. Jadi menurut sebagian para sahabat bahwa penafsiran ayat ini adalah Allah memerintahkan untuk memuji kepada Allah, memohon ampunan kepada Allah apabila kita semua ditolong Allah dan diberikan keterbukaan. Wasakata jeung repeh diam sahabaduhum sawarena sahabat palam yakul maka tengucapkeun itu si badu sayan kana hiji perkara. Tapi dari sekian banyak para sahabat semuanya tidak ada yang memberikan komentar berkaitan dengan penafsiran ayat idza jaa nasrullahi wal
Pakola tulingan di ka Umar bin Khattab li ka kuring. Akadzalika naha kitu umirna anah muda. Takulu ngucap anjeun ya Ibnu Abbas, he Ibnu Abbas. La itu. Jadi Umar bin Khattab setelah mendengarkan penjelasan penafsiran dari para sahabat, balik bertanya kepada Ibnu Abbas, apakah itu yang dikatakan engkau wahai Ibnu Abbas berkaitan dengan penafsiran ayat idza jaa nasrullahi wal? Ibnu Abbas mengatakan, la, bukan. Pakola tulingan di ka Umar, ma naon perkara na takulu ngucap anjeun. Apa yang kau katakan? Fakul tu tuling ngucap kuring li ka kuring. Huwa ari itu emak eta ajallu Rasulillah pangagung-agungna. Huwa ari Ibnu Abbas eta ajallu Rasulillah pangagung-agungna sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'lama anu geus merenyaho Kangjeng Rasul huka Ibnu Abbas lahu kana emak. Qala ngandika Rasulullah idza jaa nasrullah. Jadi ketika Rasulullah nyaurkeun idza jaa di mana-mana datang. Naon nasrullahi pertolongan Allah wal fathu jeung keterbukaan. Padzalika tah ari itu ajallu Rasulillah alamatu ajlika eta teh alamat keagungan anjeun. Pasabi maka kudu maca tasbih anjeun bihamdi rabbika kumuji ka pangeran anjeun. Wastagfir jeung kudu minta istighfar anjeun ka Allah innahu sayyana Allah kana eta bukti Allah tawwaba eta nu seueur hampurana. Pakola tulingan di ka saha Umar, wallahi demi Allah la a'lamu teu apal kuring min hatina itu ayat illa ma kecuali perkara takulu nu ngucap anjeun. Jadi setelah Ibnu Abbas menjelaskan bahwa ketika orang-orang beriman diberikan pertolongan Allah, diberikan keterbukaan, ada tugas yang menjadi ciri keagungannya. Satu, pasabih, bersihkan hati. Ulah boga rasa eta keterbukaan, eta pertolongan teh ladang sorangan, karya sendiri, tapi itu mutlak adalah pertolongan Allah, kasih sayang Allah. Jadi mun urang menang pitulung, mun urang menang keterbukaan, ulah boga keyakinan yen eta teh menang diri, padahal KBG menang saha. Maka pasabi bersihkan hati, bersihkan Allah dari sifat-sifat tuduhan-tuduhan yang tidak layak bagi Allah. Seperti yang dituduhkan orang Yahudi, seperti yang dituduhkan orang-orang Nasrani. Yang kedua, bihamdi rabbik. Kakara muji ka saha? Bersihkeun hate, dua muji ka saha? Ka Allah. Nomor katiluna, wastagfir, beristighfarlah kepada Allah. Kalau apa yang diberikan Allah itu tidak dipakai, tidak ditasarufkan sesuai dengan perintah Allah. Ente terbuka otak, tetapi malah bangga dengan ilmu, bukan mengamalkan ilmu, malah pede dengan ilmu. Pokoknya ketika Allah memberikan pertolongan, Allah memberikan keterbukaan kepada kita, tugas Allah kepada ada tiga. Tugas Allah kepada kita ada satu, at-tasbih, membersihkan Allah dari sifat-sifat yang tidak layak, membersihkan hati dari mengaku-ngaku itu adalah karya sendiri. Yang kedua, bihamdi rabbik, memuji kebesaran Allah. Dan yang ketiga, wastagfir, memohon ampun kepada Allah. Fahadhil kisah mangka ari ieu kisah tadullu eta nuduhkeun kisah ala mada kuati fahmihi, kana panjang kekuatan pemahaman Ibnu Abbas. Mada panjang atau bisa juga luas. Ini menunjukkan kekuatan pemahaman Ibnu Abbas wa dikoti ro'ihi jeung mendetail pendapat Ibnu Abbas pistin batil irsyadati dina analisa petunjuk, dina analisa irsyadat petunjuk.
Al-Qur'aniyah nu bangsa Quran. Allati anu la yudriku anu moal bisa manggihkeun hakana irsyadat saha illa rasyihun kecuali anu tumancep fil ilmi dina ilmu. Jadi Ibnu Abbas ini diakui oleh Khalifah Umar bin Khattab dan para sahabat senior bahwa beliaulah yang paling dalam di dalam memahami tafsir Al-Quran. Beliaulah yang paling mendetail di dalam memahami penafsiran. Beliaulah yang paling tajam menganalisa irsyadat-irsyadat petunjuk-petunjuk al. Mudah-mudahan kita juga ketularan kehebatan Ibnu Abbas. Amin ya Allah ya Rabbal. Luar biasa. Nuhun. Terima kasih bagi yang telah bergabung. Nuhun. Kang Suwandi, Pak Kuwu Samsudin, Abu Anida gabung sini Abu Anida. Abu Anida Sekjen Amidu ditunggu di bawah. Ada urusan-urusan penting yang harus dibedamikan. Alhamdulillahirabbil air apa ini? Bagaimana para pemirsa? Cep Elman, Damang Cep Elman masih lockdown. Gabung dia. Suaranya jelas teh ketika herang. Wala ujiba. Jeung teu aya kebanggaan eta tetep. Ayyanala. Wala ujiba jeung teu aya kebanggaan eta tetep. Ayyanala kana yen ngaraih saha Ibnu Abbas tilka rutbatir rafi'ah kana eta derajat anu luhur. Kalaupun Ibnu Abbas sosok sahabat ahli tafsir Quran dan beliau mendapatkan apresiasi setinggi-tingginya dari Khalifah Umar bin Khattab, tetapi catat ini sikap perilaku dan akhlaknya. Wala ujba ayyanala Ibnu Abbas tilkar rutbatir rafi'ah. Ibnu Abbas tidak merasa bangga diri, tidak muncul egoisme karena mendapatkan derajat tinggi dari para sahabat-sahabat senior, juga mendapatkan penilaian hebat dari Umar bin Khattab berkaitan dengan ilmu tafsir. Ini adalah perilaku orang-orang berilmu. Karena perlu dicatat, ilmu itu dunia dan yang menjadi akhiratnya adalah amal. Al ilmu dunia wal akhiratu minhul. Ilmu itu dunia, yang menjadi nilai akhiratnya adalah amal. Fi fahmi asraril Quran, dina memahami rahasia-rahasia Al-Quran. Jadi mudah-mudahan kita di Ramadan ini mendapatkan asraril Quran. Dan momentum di Ashrul Awakhir, 10 hari terakhir, di mana saat-saat yang paling dinantikan oleh orang-orang beriman berkaitan dengan Ashrul Awakhir adalah saat-saat turunnya Lailatul Qadar. Dan Imam Syafi'i menjelaskan bahwa saat-saat yang paling dinantikan turunnya Lailatul Qadar adalah pada Ashrul Awakhir. Dan Ashrul Awakhir yang paling dinantikan adalah pada malam-malam ganjil. Dan malam ganjil yang paling dinantikan adalah malam 21 yang telah lewat. Tapi sekarang kita juga insya Allah malam ini kita akan Ihya'ul Ramadan. Sampai jam 3 ngaji kita insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Jikalau kuat. Tapi kelihatannya ngantuk sudah mulai menyerah. Padahal ngaji baru 10 menit. Pakoda'a nyata geus ngondang. Geus ngaduakeun lahu ka Ibnu Abbas. Saha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam bil fahmi kana pemahaman wal fikhi jeung tegesna kana pemahaman fid dini dina agama. Ibnu Abbas itu putra paman Rasulullah sallallahu alaihi namanya Abdullah bin Abbas. Itu didoakan langsung. Makanya antum
insya Allah yang tetap konsisten bertahan di sini karena tuntutan guru-guru kita, para murabi kita, para pimpinan kita, sehingga di tengah sahabat-sahabat yang lain, adik-adik yang lain sudah menikmati liburan Ramadan di rumah masing-masing, tapi kalian luar biasa masih tetap enjoy istiqomah di pondok ini. Yakin doa guru-gurumu tercurah untuk kalian. Insya Allah kalian mendapatkan ilmu yang barakah, ilmu yang bermanfaat, bahagia dunia akhirat, sukses tiada terkira, dipertemukan dengan jodoh-jodoh yang ideal. Amin ya Allah ya Rabbal. Insya pun begitu, para santri online pun didoakan semuanya. Mudah-mudahan paketnya cepat tergantikan. Karena manteng ngaji kayak gini emang gratis, nggak ada yang gratis, nggak ada yang. Saya juga tidak menjanjikan bagi para santri online bahwa apabila mengikuti pengajian saya maka tak bayar pulsanya. Tapi insya Allah dibayar. Tapi bohong. Akhirnya jadi ngeprank. Ngeprank. Nah, jadi Ibnu Abbas ini adalah sahabat yang secara spesifik didoakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kama seperti perkara rawan nugas ngariwatkeun Syah Syekhani Bukhari Muslim. An Ibni Abbas kata biti Ibnu Abbas. Qala ngandika Ibnu Abbas. Doma geus neulkeun. Doma geus neulkeun atawa ngumpulkeun ni kakuring saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila sadrihi kana dadakna Kangjeng Nabi. Jadi suatu saat kata Ibnu Abbas, Rasulullah itu pernah menyatukan aku dengan dadanya. Jadi kira-kira dirangkul. Ya yang namanya paman gitu kan, anak paman. Ibnu Ami, ini anak paman Ibnu Abbas ini. Jadi anak paman itu naon? Anak mamang. Berarti kapirai. Sepupu kan? Sepupu. Bukan sepupu. Iya sepupu. Kan pasti didekap oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala jeung ngadawu Nabi, Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Allahumma ya Allah faqih muga minterkeun Gusti Huka Ibnu Abbas fiddin dina agama. Wa 'allim jeung muga ngawurukeun Gusti Huka Ibnu Abbas at-ta'wil kana penafsiran Al-Qur'an. Jadi sahabat Ibnu Abbas ini mendapatkan keistimewaan. Kenapa? Karena fisiknya dirapatkan dengan dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipeluklah kira-kira. Dan ketika dipeluk itulah Rasulullah mendoakan Ibnu Abbas dengan doa yang sangat masyhur, Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Jadi bahagia kalau murid Pak Gubal Gabel didoakan oleh gurunya, itu luar biasa. Tapi ulah nurutan ka dieu anjeun sapertokeun Ibnu Abbas, tapi ka santri awewe bahaya. Bahaya. Bisa ngacung luar dalam. Wa fi riwayatin jeung eta tetep dina hiji riwayat Allahumma ari lapan Allahumma. Allahumma ya Allah alim muga ngawurukeun Gusti Huka Ibnu Abbas al hikmata kana hikmah. Jadi ada riwayat doa Rasul itu Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ada lagi di dalam riwayat yang lain itu Allahumma 'allimhul hikmah. Intinya Ibnu Abbas kenapa punya keistimewaan dari Allah, ahli dalam penafsiran Al-Qur'an, kalaupun dalam usia yang sangat muda. Karena beliau didoakan langsung oleh Rasulullah. Makanya insya Allah kalian yang tetap bertahan di sini, insya Allah kalian akan didoakan yang lebih. Pun yang telah pulang lebih dulu juga didoakan. Karena kedua-duanya adalah berdasarkan aturan.
dan perintahnya insya Allah karena Allah. Wakana jeung bukti saha Ibnu Abbas yusamma eta dingaran Ibnu Abbas al-bahra kana lautan. Jadi Ibnu Abbas itu seringkali disebut dengan kata bahru. Bahru itu apa? Lautan. Kenapa? Likasrati ilmihi, karena saking banyak ilmunya Ibnu Abbas. Mudah-mudahan antum semua juga disebut bahru. Bahrul ulum, bahrul fahmi. Bahrul fahmi. Jangan bahrudain. Bahrudain, kalau bahrudin bagus. Artinya lautan agama. Tapi kalau bahrudain, lautan hutang. Lautan ruwiya diriwayatkeun naon anna rajulan saenyana hiji lalaki ata eta datang rajul, ada seorang laki-laki gubal gabel datang kepada ata datang rajul Abdullah bin Umar ka Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ini yang kelak di kemudian hari salah satu putranya, cucunya itu yang menjadi khalifah paling adil, yaitu Umar bin Abdul Aziz. Dan Abdullah bin Umar ini yang dinikahkan oleh Umar bin Khattab kepada seorang putri anak penjual susu. Karena kejujurannya, jadi dia tidak suka ngeprank. Tidak suka ngeprank. Ada kan di sebagian negara yang lain, ada yang mengatakan seperti perilaku Umar bin Khattab, padahal Umar bin Khattab nggak pernah ngeprank. Abdullah bin Umar yas'alu nanyakeun itu si rajul hukam. Baik Kang relawan Jabar, selamat bergabung dari kota Bandung. Salam untuk sahabat semua relawan Jabar. Mudah-mudahan puasanya sempurna, juga terus meningkatkan kewaspadaan, karena sekarang di Bogor, di Lewiliang, di Sadeng terjadi banjir bandang besar. Mudah-mudahan relawan Jabar semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Kang Abdul Jabar, terima kasih. Jaga fisik, jaga kesehatan, jaga iman, jaga konsistensi, dan relawan setiap saat, setiap waktu harus setiap turun ke lapangan. Dimanapun masyarakat yang membutuhkan, kita harus hadir di sana. Konsolidasi umat para agnia agar relawan bisa tetap oke dalam melayani masyarakat. Lanjut. Ya, ngajinya ACDC 2 arah. Yas'alu nanyakeun itu rajul huka Abdullah bin Umar anis samawati tina masalah pirang-pirang langit wal ardi jeung pirang-pirang bumi. Kanata rotkom papatakna huma. Jadi ada seorang laki-laki bertanya tentang ayat ini. Kanata bukti samawat jeung ardi rotkon eta rapet papatakna tuluy melahkeun kami huma kana itu samawat jeung ard. Apa yang dimaksud dengan ayat ini? Pakola tuluy ngandika itu Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ditanya tentang ini. Terima kasih Kang Abi Azkia. Idhab kudu indit anjeun ilabni Abbas ka Ibnu Abbas. Jadi kalau ditanya tidak tahu, jangan sok tahu. Jangan sok tunjukkan orang yang bertanya kepada kita kepada orang yang lebih tahu dari kita. Jangan sok. Jawabannya nanti salah, ngeprank lagi. Jadi kata Abdullah bin Umar, silakan Anda berangkat kalau urusan tafsir kepada Ibnu Abbas.
Pasala tuluy nanyakeun itu si rajul hu ka Ibnu Abbas. Pasala tuluy nanyakeun rajul hu ka Ibnu Abbas. Summa ta'ala tuluy Summa ta'al tuluy ngadeukeutan rajul. Ta'al. Jadi ta'al teh naon? Mendekat ka dieu. Pa ahbaro tuluy ngabejakeun Ibnu Abbas ni ka kami. Padahaba Pak Ahbir tuluy kudu ngabejakeun anjeun ni ka kami. Jadi cek Abdullah bin Umar, kalau bertanya masalah ayat ini silakan Anda berangkat ke Ibnu Abbas. Sumata'al tuluy anjeun ka dieu. Tos ti Ibnu Abbas teras ka dieu deui. Tuluy mendekat anjeun Pak Ahbir tuluy kudu ngabejakeun anjeun ni ka kami. Cerita Ibnu Abbas tentang penafsiran ayat ini datang lagi ke saya. Itu hebatnya para ulama, para sahabat di zaman dahulu. Satu, mereka sportif ketika ditanya tentang satu masalah mereka tidak tahu. Mereka tidak jawab sendiri, tapi dituduhkan kepada orang yang lebih tahu tentang masalah tersebut. Ini menjunjung tinggi asas sportivitas. Yang kedua, jikalau engkau sudah bertanya kepada Ibnu Abbas, balik lagi ke sini. Apa yang diberitakan Ibnu Abbas kepada Anda, ceritakan kepada saya. Intinya apa? Para sahabat di zaman dahulu, mereka selalu punya semangat untuk terus menambah ilmu. Semangat menambah ilmu. Makanya disebut dengan apa itu? Mentimun. Apa? Menuntut ilmu anti melamun. Namanya? Menuntut ilmu anti melamun. Pakola tulingan dika itu Ibnu Abbas kanat bukti naon as-samawatu pirang-pirang langit. Nah ini jawaban Ibnu Abbas tentang ayat kanata rotko papatak nahuma. Kanat bukti naon as-samawatu pirang-pirang langit rotkon eta terapat tertutup. La tamtor anu henteu nurunkeun hujan. Jadi langit anu disebutkan rotko sifatnya itu mananya adalah bahwa langit itu adalah rotkon latam toru. Langit tidak menurunkan hujan. Jadi lamun langit menurunkan hujan itu rotkon namanya. Namanya naon wakanat jeung bukti naon al ardu tanah bumi rotkon eta rotko tertutup latan butu eta henteu aya jajadian itu ardu. Tafsiran langit rotkon, langit yang lama tidak turun hujan, namanya rotko. Bumi yang rotkon adalah bumi yang tidak bisa tumbuh tanaman. Itu makna penafsiran dari Ibnu Abbas tentang ayat kanata rotkon papatak nahuma. Papatako tuluy mukakeun kami meulahkeun papatako kan papanako tuluy terbelah naon hadihi ieu ardo bumi teh jadi bareulah deui jadi naon maruka deui naon hadihi ieu ardu jeung samawat bil matori ku hujan. Ketika turun hujan maka langit menjadi terbelah, bumi pun menjadi tumbuh kembali. Wahadihi kana samawat papanako tuluy terbelah naon hadihi ieu mator ieu samawat bil matori ku hujan, wahadihi jeung terbelah ieu ardo bin namati ku jajadian. Paham? Paroja tuluy balik deui itu rajul ilabni Umar ka Ibnu Umar. Satosna diwartosan tentang makna kanata rotko papatak nahuma, dia kembali lagi kepada siapa? Ibnu Umar yang menyuruhnya tadi berangkat menuju Pak Abaro tuluy ngabejakeun itu rajul huka Ibnu Umar.
Pakola tuli ngobrol si rojul qad kuntu nyata bukti kuring aku lu ngucap kuring mayu jibu teu matak ngagetkeun nikah kuring teu matak ngagetkeun nikah kuring jur'ata ibni Abbasin mayu jibu teu matak kaget nikah kuring naon jur'atu ibni Abbas keberanian Ibnu Abbas ala tafsiril Quran. Jadi tidak membuat aku terheran akan penafsiran Ibnu Abbas. Penafsiran naon cenah? Pal ana maka ayeuna qad alimtu eta nyata apal kuring annahu sanyana Ibnu Abbas utia eta dibere Ibnu Abbas ilman ku ilmu. Jadi ini menunjukkan tentang kehebatan sahabat Rasulullah yang sekaligus anak paman Rasulullah yang bernama Ibnu Abbas. Apa kelebihannya? Ilmu tafsir Al-Quran. Warawa jeung ngariwayatkeun. Waruya jeung diriwayatkeun naon anna Umar bin Khattab qala eta ngandika Umar. Yauman dina hiji poe li ashabin Nabi ka sahabat Nabi. Suatu saat Umar bin Khattab berkata kepada para sahabat Nabi. Piman dina masalah jalma. Taraona anu berpendapat man hadihil ayat kana ieu ayat. Nuzilat nu diturunkeun ieu ayat. Ayawadu ahadukum ang takuna lahu jannatum min nahilin wa a'nab. Ayawadu nahamika hayang saha ahadukum salah sahiji aranjeun antakuna kana yen bukti lahu eta pikeun si ahad naon jannatun kebon min nahilin tina korma wa a'nabin jeung anggur. Apakah salah seorang di antara kalian menginginkan punya satu kebun yang di dalamnya ada tanaman anggur dan kurma? Kenapa? Karena di Arab itu tumbuhan yang paling bagus hebat tumbuhnya kurma. Kira-kira kalau ayat Al-Quran turun di Indonesia, kebun apa yang menjadi kebanggaan? Kelapa, ada lagi? Pisang, duren. Itu tergantung daerah. Kalau Majalengka, buah. Majalengka, buah. Pangandaran, kelapa. Garut, Sentri Kemari, tomat. Tasikmalaya, salak. Masa lalu itu. Karena salak di Manojaya hari ini sudah berganti dengan albu. Salak yang sangat terkenal itu Pondoh. Salak Pondoh itu ternyata tempatnya di daerah Purworejo. Pondoh. Cipaku Sampe. Kalau Kuningan, bukan tanaman, bro. Bukan tanaman. Jadi karena ayat Al-Quran ini turun di kota suci Mekah, maka salah satu daripada cita-cita para sahabat berkaitan dengan materi itu punya kebun kurma dan punya kebun anggur. Jadi nggak ada ceritanya di dalam Al-Quran para sahabat punya keinginan untuk punya sawah. Kenapa? Lawang Gunung Batu, gimana mau ada sawah? Nah ini. Pakolu ngobrol para sahabat. Jadi Umar bin Khattab pernah bertanya tentang penafsiran ayawadu ahadukum. Kalau ngobrol sahabat, Allahu ari Allah alamu eta langkung uninga. Ini menunjukkan sportivitas. Menunjukkan apa? Jadi para sahabat di zaman dahulu itu sportif. Sportif. Istirahat dulu. Di rawat. Nah, kita sapa-sapa dulu.
Santri Kawari gimana? Bah, Damang Bah. Kang Deddy Sapullah, Kang Abu Yasir. Suaranya jelas tuh. Kang Ridwan Hakim, Kang Bubal Gabel, Kang Nugraha. Semua pokoknya yang gabung terima kasih. Konfirmasi suaranya jelas henteu. Kapalidinya. Abu Nida, ditunggu Abu Nida. Abu Nida alias Abu Pekong. Ditunggu dihanap. Pak Udin Samsudin ditunggu. Capek lah. Enggak, Kang Farhan. Mohon. Neng Sauki Habibi. Lampung. Lanjut. Pak gua tiba tuluy ambek. Saha Umar. Pakola mangka ngandika Umar kudu ngucap aranjeun nak lamu apal kuring aula nak lamu atau teu apal kuring. Jadi kalau masalah menafsirkan Al-Qur'an jangan bilang Allahu alam saja, tapi harus bilang saya tahu atau saya tidak. Ini menunjukkan sportivitas. Tanya tentang satu masalah jangan ngiringan baik, berikan komentar saya tahu atau saya tidak tahu. Pakola tuluy ngandika saha Ibnu Abbas fi nafsi eta tetap dina hate kuring min hatina itu ayat sayun ari hiji perkara. Nah, Ibnu Abbas justru itu selalu punya isyarat-isyarat dari Allah. Di dalam hatiku ada sesuatu makna yang tersisa di dalam ayat yang tadi. Pakola tuluy ngandika itu Umar bin Khattab, yabna ahi, he anak dulu kuring. Kul kudu ngucapkeun anjeun. Wala tahkir jeung ulang ngahinakeun anjeun nafsaka ka diri anjeun. Itu menurut Umar bin. Sok atuh ngobrol, ulang ngahinakeun cicing wae gitu. Tampil dong. Ini cara orang dewasa memberikan endos kepada yang paling muda. Jadi kalau orang dewasa itu, kade dewasana ulah gede wadah sangu. Orang dewasa itu harus memberikan endos, dorongan, motivasi kepada yang lebih muda. Silahkan tampil, belajar. Jadi tampilnya anak-anak muda itu adalah bagian daripada proses pembelajaran. Udah mangga wae, wah hese eta. Aya mana geus teu usum gitu. Orang Sunda kan kunaon hese menjadi pemimpin. Sebab orang Sunda itu punya mental mangga wae ti payun. Engke malain haling aing dihareup. Jadi rubah ulah mangga wae ti payun tapi naon? Haling aing dihareup gitu. Mental orang Sunda itu seperti itu. Makanya orang Sunda beda dengan orang Jawa. Padahal Sunda juga Jawa, cuma Jawa Barat. Tapi beda. Orang-orang Jawa, Presiden Indonesia itu rata-rata Jawa kan. Pertama Soekarno. Yang kedua Soeharto. Beres Soeharto diganti Habibie, pindah ke Sulawesi. Habibie ganti ke Abdurrahman Wahid, Jawa Timur. Megawati, Jawa juga. Megawati SBY Yudhoyono, Jawa. Joko Widodo, Jawa. Tampil. Kala ngandika Sa Ibnu Abbas, duribat dijadikeun. Itu ayat masalan kana contoh li amalin pikeun amal. Jadi menurut pendapat Ibnu Abbas, ayat ini dijadikan contoh untuk apa? Amal. Jadi orang-orang
Ayat ini dijadikan contoh motivasi amal. Ada banyak orang bercita-cita punya kebun kurma, kebun anu, tetapi jarang orang punya cita-cita saya ingin menjadi ahli tahajud. Sehingga tarangna hidung saluar awak. Karena tahajudna berang puting. Ini contoh untuk amal. Jadi kalau orang mencita-citakan dunia saja begitu hebat, kenapa orang tidak mencita-citakan akhirat? Padahal akhirat itu lebih bagus, akhirat itu lebih abadi. Wal akhiratu khairul laka minal ula, wal akhiratu khairu wa abqa. Bahkan kata Al-Qur'an wabtaghi fima atakallahu darul akhirata wa la tansa nasibaka minad dunia. Makanya kata Pak Zainuddin MZ almarhum itu, Ki Haji Zainuddin MZ, tanamlah padi pasti rumput tumbuh di sana. Tanamlah akhirat, dunia manuturkeun jang kokok. Nutur, jangan engkau menanam rumput karena padi tidak akan tumbuh di sana. Entong melak jukut, ngarep-ngarep hayang panenawan, pare ndak ada. Tapi kalau melak pare pasti aya ecenggon, aya jajagoan, aya jarami, handapna aya bel, sok pelakan jukut, aya moal gendot. Ini aku jukut. Makanya para santri, cita-cita untuk hidup mengabdi demi meraih sukses akhirat adalah cara kita untuk meraih kebahagiaan kedua-duanya, dunia dan Pakola tulingan dikasa Umar, ayo amalin, amal nu mana? Ayo amalin, anu mana amalna? Eta Al-Qur'an teh kan cek Ibnu Abbas motivasi karena amal nu mana? Kala ngandika sa Ibnu Abbas li rajulin goniyin, eta teh pikeun lalaki anu sugih. Ya malu nu beramal rajul bi taatillah ku taat ka Allah. Summa bahasa summa buisa tuluy diutus lahu kasih rajul naon asyaiton setan. Pamila tuluy ngamalkeun rajul bil ma'asi kana maksiat hatta agroko sehingga neuleumeun itu setan amalahu kana amalna rajul. Pawapako tulis sepakat ka Ibnu Abbas sa Umar ala hadal pahmi kana ieu pemahaman. Jadi pemahamanana ada seorang lelaki kaya tapi kayanya dengan amal. Kayanya dengan lelaki yang kaya dengan amal. Tiba-tiba lelaki itu digoda oleh setan dan ia melakukan maksiat sehingga maksiat yang menenggelamkan taatnya. Maka dipertanyakan, apakah salah seorang di antara kalian, jadi Allah menggambarkan seseorang punya kebun kurma dan naon? Anggur. Tetapi kebun kurma dan anggur itu tiba-tiba hancur. Dan itu adalah perumpamaan orang-orang yang sudah Allah kayakan dengan amal ibadah, tetapi dia tiba-tiba terjerumus oleh bujuk rayu setan sehingga amal ibadahnya menjadi hancur dengan maksiat. Naudzubillahi min. Dan Sayyidina Umar bin Khattab setuju dengan penafsiran ala Ibnu Abbas. Kullu hadari sakabehna nu ieu wa amsaluhu jeung pantarna ieu kulun kasirun eta loba ceuyah jenuk. Ya dulu anu nuduhkeun kulun ala mablago ilmi Ibni Abbas kana puncak ilmu na Ibnu Abbas wa pahmihi jeung pemahaman Ibnu Abbas as-sakib anu mendalam. Mundu hadasati sanatin dina selama masa tahunan muda, masa tahunan muda. Walihada jeung tina kulantaran ieu dulu ala mablago ilmin asbaha jadi Ibnu Abbas etapi masopi kubari suyuhi sahabat ti jajaran elit-elit sahabat, elit-elit senior sahabat. Wa asbaha jeung jadi Ibnu Abbas yud'a eta sok disebut Ibnu Abbas Habrul Ummah kana ngaran Habrul Ummah bisyahadati sahabati kunyaksianana para sahabat anfusahum karena diri-dirina sahabat. Suyuhi Ibnu Abbas wallahu a'lam. Sakitu heula mudah-mudahan aya manfaatna. Dari rencana sampai jam 3 kita kredit. Mudah-mudahan ada manfaat. Terima kasih bagi yang telah bergabung. Yuk. Rujak. Sangat. Minum.
jelas. Nuhun kasadayana. Assalamualaikum.